Dua tiga yang ngerti cepat. Kok bisa roboh itu klendi, Bang? Yang tuh yo mau yo paham isuna. Angin terus. Anginnya terus. Anginnya terus. Terus? Ceklek. Oh, parane yang ceklek. Ini. Hah? Manuk ki apa itu? Oh, iki. Wis iki ceklek kon. Oh. Rongkat ngono ceklek. Rongkat. Tiang listrik iki yo. Masalah. Riko pas nanti ki. Apa, Man? Hah? Pas nanti. Sekolahan. Oh. Pas di sekolahan. Nah, tahun-tahunnya pulang ijat roboh. Oh, gitu yo. Sudah gini Kena keadaannya. angin, hah? Sudah gini keadaannya. Terus yang laporan sampai PLN siapa iki? Nggak tahu. Hah? Ada sudah di sini PLN ini. Oh, gitu ya. Nggak ada korban jiwa, Pak? Nggak ada. Hah? Aman. Aman ya? Aman. Masya Allah. Untung gratis sekolah di terus. Sudah diantisipasi ya? Ya, iku bosok. Di ngerti sekolah nih aduh. Dua dipoto tok dari semua orang. Wes. Nanti sih. Jalannya kok bisa gede gini. Ya iku bos. Aman, yang penting aman yo. Aman. Rasa korban jiwa. Wes. Aman. Sip. Oke bos, siap. Bagaimana Pak Rudi? Kok bisa sampai tercerabut gini ya?